Korin kuat khatnak bung 15 cang 33 kan zoh asile, bummi si hlah uh, ṭongṭhimnak ah rualpi ṭha lo in ziaza ṭha a siatter timi kan hmu. Zumtu na si ruangah na kommi rualpi ralring aw. Ziangahtile na rualpi kommi in na nun an lo siatsuah thei. Na rualpi kommi in sual ah na theih lo sungah an lo hruai thei. Na rualpi kommi ih nuncan ol ai tein na cawng thei. Na rualpi kommi ruangah mi ih zohtleu na tong thei. Mi zangzel na kom le na zangzel ding. Mi ler na kom le na ler ding. Mi duhham na kom le na duhham ve ding. Mi taima, mi law na kom le na taima in na law ding. Zu le sapham na kom len an ti dan na cawng ding. Misual, mihngal le mi titeraw na kom le a rei hlanah anmah vek na si ding. Pathian ṭihzahtu le a thungaitu na kawm a si len Pathian lamah na cak ve ding. Kan theih lo sungah hin rualpi pawl mi hin ol ai takin kan ziaza le kan nun hi in rak ciah neh lo li ṭheu ruangah na kommi na rualpi ṭha bik ah Jesuh ret aw. Na rualpi kommi minung an si khal len ulawk in ralring aw. Na rualpi kommi ih ruangah na hlawhtling in na hlawhsam thei si.